Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Wngkha chwng tini thansa, naislemungno mechenwi. Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnyawi. Tiyar wngkha tabuk chwng. Belai no hambai. Tini 30 tarik September 2023. Bo chwng tabuk National Highway saka o bachalaijak. Tini Chandrasadu, tini bridge gana o. Chwng tini hoitani simi no chwng o jaga o chini je, tini je strike, chini bubagra chini Tipra Motha rijak. Chini 12 ghonta ni bondo chwng tabuk simi chwng chengwi rijak kha. Chwng kisa long march khaimani bisingtwi tabuk chwng o jaga o jotono chini warriors rok, chini TWF, chini okra rok joto chwng milaino chwng tabuk o jaga o chwng tabuk chini strike no chwng chengwi thangkha. Chwng o je strike no sarini 6ta jora chwng continuous chwng khlai thangnai. Ekmatro chwng kaisa no dabi, omo no chini Greater Tipraland. Omo maya sak porjonto chini choba, chwng tini simi ya nahar bwskango khalabo chwng khlainai. Ang bo chini o je tini je strike, obo chwng peacefully chwng jotono chwng khlainai bagwi chwng thanglai khe tabuk chwng. Tini o jaga chwng expect khlai tongo, chini thani je khobor sokphai jora tini ya jora. Prai hajar, 10,000 borok phai tongo o jaga o. Joto tabuk lama o phai tongo. Bo chwng oro tini miya thunai simi no chini sikla rok, chini warriors rok o jaga o prai 600-700 jona tongo o jaga o. Mairok twi chalainai. O je 600-700 jona borok tabuk start khai tongo. Omo hai Greater Tipraland no samni movement bai bwswk jora omo hai khe bondo rok khai kha tabuk jora. Tini chwng 12 ghonta ri, agami dino chwng hoito 48 ghonta ri mano, hoito aboni pore chwng indefinite phano chwng khlai mano, kintu chini choba abo jotokhon porjonto chini Tiprasa rokni dabi maya.